Dema xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mêvanê me îro çîroknivîsê Kurd Mihemed Baqî Mihemed e. Heta niha pênc pirtûkê wî çîrokan û du roman derketine. Îro li ser jîna nîgariya wî, li ser berhemên wî, her wiha li ser Van çar pênc salên dawiyê ku gelek guhertin li Rojava bi xwe re anîne, ji ber ku ew jî yek ji wan kesa bû ku di hundir vê rewşê de yanî ma û wek çavdêrekî bû li ser van bûyeran. Tu bi xêrê hatî bernameyê. Xêra Xwedê li te be. Sax bi Rebî. Em ê ji te dest pê bikin ne ji berhema. Her çendê ez te ji nêzîkayî nas dikim jî lê dîsa jî di derbarê jînanîgariya te de zarotiya te li ku derê bû, tu li ku ji dayik bûyî, ji qasê min tu dîtî tu li Hesekê yî, nizanim tu li wê derê jî çêbûbû yan jî tu ji derek din hatibû Hesekê? Em belkî zehmet e me re qala xwe bike. Ez bi esas em ji gundê Amûdê ne, Meştil Hebeşê me. Lê bi zû mala me bavê min koç kir Hiseça. Zarotiya te li Til Hebeşê bû? Li Hiseça. Nayê bîra min tu bîranînê min û gund tune ne. Ji ber wilo wexta ku romana min ya ewil derket min qala gund kir, gi min qal kirin û ez li gund nema min gişan û ka Te va ev bîranînana giş ji ku anîne? Ma bi temamî ji ku tu qut bûn tu çûn û hatina te nemabû li derê? Ehlê me erd girtin li girkê de qoriya. Fe bi sebebê ku erdê me lê hebû ez diçûm ji bo erd heya niha katiban. Ginewlo va belkî tu ew wek dibêjin hebl sura bi erebî. Wê di orta min gund tune va yanî. Ez li Hesîşa rabûm, min li Hesîşa zaroktiya xwe qedandiye, min derbas kiriye. Min lê xwendina xwe temam kiriye. Taban ji bilî xwendiniya xwendina cama û ez li Hesîşa dijîm ana jî. Ê li wê derê te heta bekalorya tu li wir bû û Heya bekalorya. Zanîngehê cama tu çû. Cama min hur xwendiye li Şamê misecilendî bes ez li Hesîşa bûm. Kîjan beş çi te dixwend? Qismê coğrafya. Piştî min xelas kir min tê derxistin û gerek min coğrafya nexwenda yanî. Gerek min ilm nefs xwendiba, min edeb erebî xwendiba, min edeb ferensî xwendiba. Tişkî eleqe tayî nivîsandinê hebe. Nema dibû rabû min diplom terbiyê çêkir. Diplom terbiyê min xelas kir gez temam bikim lê wê çaxê bûyerek hebû enaw kesê ku nebehsî bi Temam nake. Fe heft sala tibaq me kaxetê xwe çêd kirin ji bo giz temam bikim nedat. Belkî me hebû hat kuştin vê dawiyê Mesakin Berzê. Got xeyol ez di Îttîhad Telebê de bû. Enwanê xwe navnîşana xwe ser min deyne. Belkî tê kesek nas nake û min danî nemeşiya. Doktor Xelef Lê Celal ji Hesiça çû Merkez Dîrasat Stratejiyê li Şencama. Min enwanê xwe li ser wî danî nemeşiya û wilo ma. Û piştî wê te çi kir? Te. Ez li wezîfeyê hinekî li zîraa bûm. Dore piştî ku min xelas kir diplom sala wê di şertê me muwafeqa Wezaret Zîraa stand min musabeqe li terbiyê qedimand ez hatim Wezaret Terbiyê. Par min îstîqala xwe da. Min xelas kir. Te li Hesekê. Li Hesekê. Kar te kar dikir. Tanewiyatê wîna. Ê piştî gim xelas kir min erê gin û mere nikare 24 saeta bixwîne ya mere nikare 24 saeta binivîsîne ez ê bêm cem te tu karekî dike. Îsal rabûm min li kuliya terbiyê ez dihadirînim. Sifa 12 didim. Heta niha li Hesekê kîja zanîngehê navê wê Kuliya Firat Kuliya Terbiye Cama Furat Kuliya Terbiye ez lê didim. Baş. Em niha vegerin ser mesela têkiliya bi nivîsandinê re û wiha vê meselê kengî dest pê kir. Zû bû dereng bû lo tu ser vê meselê ve bû. Belkî yanî merid bîra xwe tîne zû bû. Bes ehl destê xwe dananîn ser vê vê daxwestinê yanî meselen pîrkek min dihat jin apa bavê min bû ji gund hat û apê apê ew xwedî kiribû cemehsişa ji ku anî bû ev ev bîranîn ez nizanim çîrok digotin Şatir Hesen û Seyf Seyf Yezen û çawa Zîr û çîrokê kurmancî. Siyamend û Xecê û Fe me nedişt razê. Bavê min got law de jê berdin bihêlin ji xwe razê. Tu çi emrî de û çend salî bû wê çaxê? Xwedê ez bim belkî 10 12 salî yani. Dor sefa hefta de muderiskê zimanê erebî hat. Di dersek tabîr de Romanek Hennamîn yanî Şira wel Asif. Meqta'ek hebû ser ciniyat li behr şûkî. Fe xwend. Wilo meqta'ek ez şidandim gelekî. Simamekî me hebû ana li Kanadayê Doktor Mihemed Ebdo Necarî. Fe ez çûm li mekteba yê geriyam me tê dît. Taban kitab tê bîra me. Lawkî Birî wî û qîzek birî hebû, nedişt dora mektebê. Min ji wan digot bi Mihemed hat kesî jî xweşê neyî. Min jê derxist û min xwend. Û destpêka wekî dibê mere bi ser çikê xwendinê ve bû yani. Ez li wexta gim cama secilan ez hatim mudîriya zîra. Ez ferizîm emelekî wezîfe û rotîna wêna. Nû ji xwe tu sual bike nû nû ev bû yanî dawyayê ev bû nû tu bû wek ne aleteke îla men yehumul emr fulan mustecir ji filan gundî ji filan eqarê ho qeyse donim mucibê vê eqlê û hew wek ertfel çîroka ewil hat wê çaxê mulheqê thewra derdiket. Înca mulheqê thewra bi rastî nav tê de bûn yanî Edonîs hey'a Tehîra Yûbûz, Rehmetiyê Sadullah Wenûs, Şewqî Bexdadî, Doktor Kemal Abûdî bi reîsê tehrîrê Mişal Silêman bû. 75 çend bû? Heftê û 75 wan çawa bû? Du wê re bû. Heşt bû tişkî wilo bû. Fem ewel çîrok nivîsan min şand ji Şewqê re û edebê şebab sîlam kiribû daxist. Min li ser gundekî ez salek nîv salê feslê ewil ez malimtî kir li ser gundekî ser hidûdê Iraqê. Heyata wan li ser benzîna wan û mazota wan zan çû xurme û tûtin û hidûd hat girtin. Piştî ez vegeriya taban hidûd hat girtin û ma di bala min de min çîroka ew nivîsa. Şewqî daxist. Çîroka duam şand daxist me bi di renga şand. Di nihayeta fewlo îşaret jêr kirin û vayî xortek dinivîsîne îtîbar nake nivîsandina îna qedasetek wêna heye. Qeliq li ser şeklê xwe bi di ringa nîhayet ji mir şandiye. Wan wîna nîhayetek dor min iktişaf kirin û ew ala heq bû bêtir yanî. Şand bû dafeq û ja min şand, şand ji Tişrîn re min şand. Heta çîroka ke min şand ji Tişrîn re bê enwan bû. Fewan enwan jê danî Oxniye Muntehê bi Resas ew çîrokeke evînî bû keçik tê dihat kuştin. Û ew bû enwanê mecmûa mî ewil. Ji wexta ku newata mecmûakê ededê çîroka çêbûn ez min tîbaa dikir. Em berê xwe da Libnanê û şerê Libnan asîma kitêba erebî bû. Fe dar li wehdê ser. Dar li wehdê. Destpêka salê heştêyî tu behsa wan çaxa. Piştî heştê. 83 4 bû. 86. Belê. Rabû wexta dibin çavkirinê ji çilo Ewilî bîr nebirin û wela evaya mumkin tesîrê li sûka me li Iraqê bikin. Em ne musteed in bi katibekî ne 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 xuyayî em muxamerê bi wê sûkê bikin rabû kitêb derxistin mir neştexilîn navê dar li ser dananî min wis qebûl nakim min ji wan kişand. Kişand min tewzîayê da dar li kîtab li Humus. Ê wê çaxê xelkê dixwend yanî. Me 3000 nusxe teband. Xilalê û kî jî yanî wê çaxê Selîm Berekat dinivîsa. Nav ne ne gelekê û fenavekî kurmancî dihat xwestin yanî. Xilalê şeş meha de kitêb nafis bû. Û hêdî hêdî jî ev dor me wekî dibê me rê temam kir. Mesela destpêkirina bi nivîsandinê piraniya cara neri wextê got mero yanî wek xortekî nû gihiştî wilo neri yek dest bi nivîsandina helbestê û şeir tiştên wiha dike. Li cem te yekem pirtûka ku derket ev yanî Oxniye Muntehiye bi Risas ev bi wek çîrok hat nivîsandin. Ti tecrûba te di warê helbest nivîsandinê di şeir de çêbû ya çênebû? Na na na. Sebeb çi bû yanî çi çi hişt got tu çîrokê hilbijêre çima çîrok? Nizam Helîm got xetekê çêkê ji Bexdê. Şamê derbas be li Qahîra bisekine. Wê Bexdê şi'r bidit. Belkî lano nêzîktirî bedawetê ye, belkî nêzîktirî fitra ewil e. Tu bê Şamê orteyê nêzîkî bajarê bêtir çîroka kinik derdikeve. Tu here Qahîra, Qahîra bajarê yekemî erebî ku bira bajar bû. Roman da yanî roman qîza bajar. Şer zimanê suret e, zimanê dixîlê, zimanê atifê Nether bêtir lugeta ê lugeta tehlîl dî munasibtir ji min re ke wesîlak tebîrê em berê xwe da çîrokê. Yanî bi wî awayî ez bawer dikim pirtûkê te yî din jî ew jî çîrok bûn heta vê dawiyê yanî Fewdal Fusûl ev sala 97 ez bawer dikim derket ev roman hanê. Wilo ew çûna çîrokê ber bi romanê di wilo mana wê tê wê manê got çîrokê wilo têra te nekir got her tiştê got tu dixwazi bibêjit hetanî tu ber bi romanê çû. Xwedê ez naxwazim zilo bêjim. Ez wefî min çîrokê ro ez aneka jî xwe îtîbar dikim çîrokvan. Lê her cinsek taqa kwînî tebîrê û mecale kwîna heyî. Wextekê fikra kat dem tê de dirêj bû û cî de tê de çêk bû çîrokê nikarîbû raşta vî barî fem berê xwe da romanê. Lê piştî wê dîsa ez li çîrokê vegeriyam. Ew bi xwe bû pirsek xelkê ja got roman van. Romanê dinivîsîne. Fehmiş xwe sual kirin û tê romanê binivîsîne û li ereb dibê bê de ti dîke. Bi dû di wexta rîwayeta min aneka gerek derkete bi li Qahîra min nivîsand bû wek cewabekê. Û li kêleka yê tiştin din jî hate. Yanî mesela ez yek ji xelkê hebekî diştexilîm û destê xwe wilo dikir. Fi xelkê ku neqid çêk. Min zanîbû ez ne naqedim yanî. Manê ez karim derbasî hundirê nasekî bibim, ez karim wîna ji hevdu bixînim, ez karim bigihê meqûla wî, ez karim wî ji niv dilêkim. Lê meselen wela ez bi menhecekê ez tevkîkiya cihek dirê de dişixulim. Ez feradan waqiya ne wilo. Belkî bêtir ji vir û ji vir belkî menhecekî nêzîkî tekamilî lakin canibê zatî tê de gelek bû. Bes piştî ku meqalek binê dewrî çêbû ez tê de neqid diştexilîm ser çîrokê ke di mewqif edebî de min nema karîbû ji xelkê gotiba ne wilo. Aneka gelek li dora min dibî çima tu nadihev yanî îştîxalek li ser çîroka Sûrî. Cizek çîroka Sûrî te 200 qise di salekê de xwend. Yanî ew vedigere min ez çîrokvan im yani. Yanî li kêleka çîrokê û romanê bêtir wek divê meyldarîya te bi alî rexnekirinê di û nivîsandina gotarên rexneyî jî hebû. Ew hîn tu berdewam di wê yekê di yan jî ji bo demekê bû? Xîlafek di orta min û reîsê Îttîhad Kutab çêbû fe meqala min sekina. Ez berî çendakê tu zana li Şamê bûm em bi hev dor şitexilîn. Fe ji min re gotin xeyo ka çima tu dîsa nanivîsînî? Min got wilo çêbû û ka çima yanî ne darûrî ez bim ka me kesek tune binivîsînê wextekê Atif Budrus nivîsand wextekê Mihemed Qeraniya nivîsîn çima we sekinand yanî wala nizam tê binivîsînê min got zî binivîsînê çima ez rabû dan min çêrokê ededêk wê da ka ji mewqif edebî waneka li ser mijûl im ez tê dişolim. Tu nafikir wan gotarê xwe yî rexneyî wilo wek pirtûk mesela. Ê bi xwedê dosta ji min got yanî got çima te çik nake bes nizam belkî hinek sebir û wext jê divê. Gerek ez derxînim. Ji ber ez dibêm belkî di vî canibê de ez lewha çîroka Sûrî nas dikim yanî û ez li ser şixulî me. Ez zan bê kî li Hesîça divîsîne, ez zan bê kî li Reqa divîsîne. Kî li Helebê heyî, kî li Lazqiyê heyî, kî li Şamê heyî, kî li Qubleyî Sûrî heyî. Ez zanim tesewurek me heye. Ez karim bişolim yanî. İnşallah. Min ê pirsek din kiriba yanî di ber nivîsandina erebî re. Yanî di van salê dawiyê de hinekî gelek kesa berê xwe da nivîsandina kurdî jî wiha yani ji ber ku kurdî zimanê malê bû û erebî jî zimanê tim ê xwendinê ê dibistana ê zanîngeha bû ûlo. Yanî her kes di dema derbasbûyî de bi erebî perwerde bû. Ne yanî neket bala te de mesela ceribandina nivîsandina bi kurdî jî li kêleka erebî nexasim ji bo nivîsandina wêjeyê edebiyatê bi kurdî belkî ew zehmetiya wê zêde tune bi ji ber ku belkî musteleh û tişt û niştê wilo giran belkî ne lazim bin ji me re. Xwedê ne di salê dawî de, di destpêka wê de. Wê çaxê rehmetiyê Ferhadê Çelebî sax bû. Ebdulhaqê Huseynî derneketibû, hîn li bajar bû, li welêt bû. Zanîn derdiket, rabû me. Zanîn, kovara Zanîn di salê 88an de ez bawer dikim derket. Wê fitrê de. Fe me şand ji Ebdulbaqî re. Hinekî Xirî rabû ez rêya min Qamişlo ket min rêya xwe pê xist min got ez filan kes im. Camêr rabû ser xwe ehla û sehlan. Ê xeyo min ji te şandî ne Salihê çiloy gona ya û me li ser dorê danî vay gerek ededê bê derkeve. Derket bi duwê de sê. Çîrok bû. Çîrok jî û nesê vekirî jî û hinekî meqal jî. Lê Ê dora min kêfa wan hat enehu Mihemed Baqî bi kurmancî nivîsî. Me her du dixistin kefa mêzînê. Ê mîratê şaşiya min di vir de bû û zimanê erebî zimanê xwendinê bû. Me îbtîdaî pê xwendibû, îdadî û thanewî û camia û zimanê tewasilê bû me pê xwendinê. Mekteba Erebî tercih, hereka tercemê jêrheyê mekteba kurmancî heyan haka jî ne zengîn e. Cuda gelekî di orta hed û nesad hebû, me pişta xwe bi nesê kurmancî vekir. Mero nikarîbû mesele bi erebî bixwenda û bi kurdî binivîsanda. Ji xwe ev mesele yanî di vir de bûn û tu zane yanî yanî ziman ne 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 Riya mere ji tabîrê tenê re yo. Mere pê mijûl dibe, mere pê difikire û hemlê efkarê mere yî cem'î jî. Ez hisiya min ez bi erebî difikirim û ez tercumînim kurmancî. Taybî exî û el ciha xwe vedigeriyam. Wexta ku li me asê dibû ew di bîak ji min zelaltir di rabû bêtir çik bû. Yê mesela neqlekê el taxaliyekê sekinîm ino ka ez ê bêm em el sahata dilîst ez ê bêm çê gulakê me digo gasîn. Gasîn. Dor ê girt dora min got eh gasîn sahat. Min wisa min nizanî. Aneka ê dora me re wilo û ihsasa me re û eh wek te got. Vê sibê wexta ku nêv kitêbane derxista enwa çavê min li kitêba Xorşîd Ehmed ket. Hûn sulasiyê qisasa xir tu ew Ehmed القصة الكردية في سوريا ولو كتب من كا قصة كردية في سوريا Ez naxwazim ez belkî aneka cîlek heye şixul me mere şixulî nedîtê lakin rastî bi rastî tune. Fe mumkin mere belkî mere bingehek çêkir. Ne ew bingeha fere alel eqel ê giba heta karîba tîka li ser kirba ez yek ji xelkê ge eşkalê nivîsandinê kişîm ceribandî. Tişt ser da gi fi'lê madî bi giberê xwe dide Damîrê gaib şehîr wek dibê huwa û fi'lê mudara û damîrê mutekellem û damîrê muxatib û lîska teeduda aswata û teeduda damaira û isqata tarîxî û çêroka hîwarî şikalê tebîrî giş me monoloj û me me ceriband fe belkî me re karîba tişe kiriba aneka we'd daye ne û ez ê li kurmancî vegerim û bi rastî ê dora min jî wek dibê me dim pêşin û xortin lehsiça Bi zimanê kurmancî li pêşin e wek Brahîm Xelîl Şivan Diktor Şivan Reşik ve Şivan got zê te bielimîm. Brahîm got te min got Brahîm Şivan we'd dayî min. Ez aneka çi bikim wê bibînim min qayîl nebû ez ê kum ez hebekê çi bikim ez ê binerim bê ez çi karim di vî canibî de. Ser gotina te got çîroka kurdî yanî mesele Bi gotina te got tune ye ewlo. Qesda te pê mesele ji ber ku ev çîroknivîsên Kurd mesela te behsa Xorşîd kir yan jî tu yek ji wan yan jî Abdulbaq. Belê? Na. A got tişkî di. Aneka di qala kesê Kurdê bi zimanê erebî dinivîsîne, em di xidmeta mekteba erebî de ne. Ji xwe min ê jî ew pirs kir. Em henekê xwe bi xwe nekin. Min ê bigota yanî mesele dîtina te di vê meselê de çawa ye? Belkî Tu van datînî ku derê tesnîf? Em di xidma me zimanê erebî de ne û em di xidma mekteba erebî de ne. Û ev ya mu'sif. Ne ez dijî erebî me. Welakin bi îtîbar zimanê Quranê bû. Hebûn bi hezara êg xidmet jêr kirin. Lakin we'ya me dirwal keskî nekin. Tê em tê nekiyan ku em xidmeta wexta ku me xidmeta zimanê xwe kiriba belkî me karîba tiştek jêr kiriba. Ne ku em em istisna in. Welakin belkî her yek û ji alîkî dê karîba tiştek ji vî zimanî. Aneka cîlekî nû heyî bi rastî me re bejna xwe jêr ditewîne şixul e. Şixul bi cediyet belkî hinek istiratê bi tebîeta xortaniyê bi li mere li edalatê xwe bine ew çîk lakin îştîgalek cedî di vî canibî de heye. Dîtinek jî heye wilo dibêje mesele dibêjin ev nivîskarê kurd yê ku bi erebî dinivîsîn madem naveroka wan û çîrokê wan li ser Kurda yê ser pirsgirêkê civaka kurd in ser bîa kurdî yê wiha merov dikare bêje bê ev jî Yanî wêjeyek yan jî edebiyatek kurdî ye ku tê nîşan. Netîca wed'ekî xas e. Em dîtinek bi vî rengî jî heye. Dîtina te çi ye? Temamen aneka em û çar mileta sam kir di hedara mantiqê de. Kurd û Ereb û Firs û Tirk. Ev çar miletana heyan haka bi hevdû girêdayî. Zirûfa hişt ku miletê Kurd bi ser nekeve. Fema girêdayî bi zimanê Erebî û bi zimanê Tirkî. Rast me êşa kurmancî da xuyanê kir heger ez bim heger bi Erebî heger sî mîne nas be bi Tirkî heger eyn mîne nas be bi Farsî me êşa kurmancî giyand hersî miletê din ê ku ku bi ser ketin û bi zimanê wan. Bi zimanê wan. Te me muxataba wan kir û me êşa kurmancî ji wan da xuyanê kirin û heta me êşa wan ji wan da xuyanê kirin. Me nivîsandname cizek ji ji êşa Sûrî bû û min ser kurmanca nivîsand ke cizek ji vê miletî. Muhim e û mumkin sibe em cisrek bin di orta her du theqafeta de. Wexta menaxekî demokratî çêbibe, he, wê bimîne theqafeta erebî, heger wed'ê Sûrî wilo bimîne, bimîne theqafetek reîs. Lê theqafatê di wê isham bikin, di ixna vê theqafetê di wê ixtîna ev bibin pê. Ji ber wê muthaqafak xweşik di orta van theqafata çêbibe. Theqafa Suryanî û theqafa Kurmancî û theqafa çikî û a Ermenî. Herkê raştî mewrûsê xwe û raştî turatê xwe ji vê xelkê re diqedimîne fe wê wek dibê buharek rengîn be. Îca kengî veya girêdayê ka bê dem çilo digere. Belê rast e tu ji wan çîroknivîs û nivîskarayî ku yanî ji sala heştêyî heta niha bi awayekî tim di nav vê tevgera nivîsandinê de bû ya edebiyatê ya wêjeyê ya ku Sûrî tê nivîsandin ya ji nivîskarên Kurdî yên ku bi erebî dinivîsîn û her wiha. Di van salên dawiyê de yanî wek guhertinek wilo ji nifşkê re çêbû mebesta min jê sala 2011 heta niha. Li ser tecrûba te mesele berî wê û piştî wê heger got tu hinekî muqarene hinekî tu bide ber hevdû yanî nisbet ji te re wek nivîskarekî Kurd ku bi erebî dinivîsînî wilo çi hat guhertin? Van çar sala çi Destpêkê pirsa min ji bo te yî, çi bi xwe re anî ji bo te? Yanî aneka belkî dîsa wedekî me hebû. Dûne ji vê xelkê ez derketim bêtirî cîkî ke nivîskar. Ez şûme Mexrib neke qas, ez şûme Mexrib ke naqid. Ez şûme Tirkî, ez şûme Urdun, ez şûme Mesir, ez şûme Siûdiyê. Me diriya Tîhad Kutab. Bi cuhdekî şexsî. Û ev çûnê tê got behsa wat ki hemû ji bo karên edebî û karên wêjeyî. Dawe, giş dawe bidin. Lakin li ser saîdê me ke şexs. Wexta ku ev guhertin li Sûrî çêbû. Di mentiqê de gelek kelamelociya çêbû. Anek ez gelek xwe te nas dikim û lo. Ya eslin û me nabir şeklek ji eşkalê îhtîkarê xeyo em bêjin nebêjin tu navek imkaniyat tecahula te tune û bi talî riya te heye ez dibêjim na ez destpêkê de fewda kew. Ew fewda hişt ku kemekî wek selfa çîroka gelekî kurt. Kemek di xiyaba niqdê de kemekî hezîl derket û gelek fe tesîr li zayîqê kir. Ev jî di vê fewda de gelek menaber derketin û bila şekin û elaqat di wesetê wê de dest hebû. Lê ev kemaye ille wê newekî firaz bike. Mesela aneka ez dibêjim bi lişî mecelene risîn derdikevin. Ala sebîl misal sormey. Mecelak risîne. Besa te jê di van çar salê dawiyê diye. Di van di van salê. Sormey di vê dema dawiyê de bi erebî û kurdî. Bi erebî û kurdî. Destpêkê tenê bi erebî derdiket. Bi erebî û kurdî derdiket. Fe tithesen û teqlîdek heye. Madda te dike, îlama te dikin û madda te giyan. Wê madda te bineşire, ji te dibe wê madda te bineşire. Neşirê ji te dibe neşirî. Ne neşirî ilmê te dike ji bo gute yanî teqlîdek heye tu dihise gin û cihetek heye îhtîrama nefsa xwe dikire. Tu li mewada dere, mewadin cadin, risînin. Tu dihisen û meyar Cewdeta madeyî ne eleqê şexsî ê ku ku di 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 wesat û me nabe şê dibin. Lakin muşkîla li vê dekê eleqetayê bi wedayê Kurda heye. La şek ennehu hîraka siyasî di wesetê kurmancî di ji 57 ji 25 ji xwê bûn. Isham kir û kurmanc Mentiqê eşîrê dirkevin mentiqî de. Welakin weqtek hat îro ro waqeyê kurdî giş murtehin ji hizbê siyasî re. Baş hizbê siyasî mîsalî bû. Hîraka siyasî hîrakek mîsalî bû. Yaneka wexta yek li Sûrî ji te re bêje qeyo du riqak wek Sûrî di 38 hizb hene. Ev teeddudiya siyasî û li teşeya yek siyasî. Tab wa Filistînî. Filistînî munazama tehrîr yanî hereka fethe. Ek em bêjin wesetê vî miletî munazama çika Cebha Demokratî û Cebha Şabî çep û çep çepê Filistînê Hemas û Cîhad rast tabi li vê dekê di veger 57 partî çêbû. Tamam ez inkar nakim enahu do zerfekî ne tabiî di bele bajarekî wek Sûrî de. Yanî rasen îtîbar bû melefek emnî û ji wê şerê heyan ka melefekî emnî. Ev partî qiyada wê ne çû hepsê wextekî Şêx Raştê dûr Hemîdê Hecderweş Berêz Hemîdê Hecderweş Raştê Selahê Bedridîn înqîsam bû jê bû wê şerê tabîra daric yemîn û yesar. Rehmetiyê Berzanî sax bû her du birin cem xwe Şêxê Dhamê Mîro şand qiyada merhelê bû teyarekî siya di bin tesîra karîzma Seydayê Berzanî ji qewaidê heft tanzîma ji kesê musteqilî mundefe teyarekî siya çêbû. Bi sê hizb bû, sê teyar bû. Anaka sê teketul. Ev sê teketulana hek zêde nebû bin 38 38 hizb tê din. Meclis Wetenî li alîkê, Tevdem li alîkê, Tecemua ew teketula siya anka li alîkê û qala riyek siya dikin. Ev menaxeya hişt ku hemû tiştî girêdayî bi bi vêna. Yekîtiya Nivîskarê Kurd kê ew qesimandin. Indiyaha Hîraka siyasî û înqisamatê siyasî Tirk xwe bara ortayê da û bû du parçe û dûr û bû sê parçe û dûr ji ber hev ket. Tu nabînî ku yanî ana mesele min bala xwe dayê dema ku min pirs kir yekser bersivê em vegerandin qada siyasetê û partiya û perçebûnên wan û wan. Yanî tu nabînî hinekî çavê Nivîskaran jî tim yanî li siyasetê yî ji bo ku behsa behsa rewşa xwe ya a nivîskariyê bikin. Mesela çima? Çima dema ku pirsek mesela li ser rewşa nivîskariyê dibe berî her tiştî em dîsa vedigerin siyasetê. Çima em namînin di qada nivîskariyê de? Na. Em muqir in bi qisûra xwe. Ev cizek ji qisûra mutheqef e û cizek ji elaqeta yê murtebik e bi sulta ve di alem thalith. Sulta wexta ku tu bike şeklê dewla Sûrî, ew sulta bi nisbê ji kurmanca tê berê xwe bide partiye. Ev sultan aneka li cem e. Bi nisbê ji me re em zanin. Li zulê berî aneka wexta ku member kêm bû, dengê te gelekî nagî. Thuma xîtabek te hem henekê xwe bi xwe nekin. Xîtaba me xîtabek ne gelekî mefhûm e. Elaqeta me bi xelkê re ne ew elaqeta wethîq e. Hacizek di orta me û xelkê de heye. Di filmekî Bulgarî El Felah we Derace yekî ji betelê film digot Felah digot na bavê min Felah bû. Ê min di orta min wêna de deraca çêbû. Bavê min guhê xwe datanî ser erdê erd pêr diştexilî. Jê fêm dikir. Ev elaqetaya di orta me û milet de ne kema yên bexî. Ji bo ku em henekê xwe xwe nekin. Zaid ino Yusuf İdris divê çi divê wexta ku beled di xeterê de be îlel bîma mana îlel cehîm bil esalîb me da du esalîba û me da du tecrîbê. Di wextekî ku karekî wek karê cêgerxwîn jî re divê. Yanka cêgerxîn wexta tu wê bitercîmî. Ne di umûmî di çamêr tişt dibînî gelekî xweş hene. Bes di umûmî ne tê bitercîmînê wê bibe qûm musteyqiz û leqed nehadat العالم ويجب ان نلحق. Lakin di wextê wê de û di tebîeta zerfê ku milet tê derbas dibû ev xîtaba mefhûm bû ji milet re. Şexsekî mile li gor xwe û li gor zanîn xwe tev li wilo jî di canibê dijî. Yanî qey. Tu dibêjin ji hev nefêmkirinek di navbera yê nivîskar û civaka wî de heye. Ê ew ji hev nefêmkirin ji ku tê? Ji ji ziman tê? Ji nivîskar tê. Nivîskar meskûl e bi hewacisê xwe. Ev hewacisê wî na girêdayî bi şekil berî wî na li xerb e. Nemûzecê wî na û qudweta wî na û mîsalî li xerb e. Qetîak di orta wî û turat de heye. Eslen turatê kurmancî ne nedayî hevdu. Xiyabek ji karê muesesatî re heye, xiyabek ji zehniya muesesatî re heye. Ka mecmua zimanê kurdî? Ka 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 mekteba kurmancî? A gizê tê di çîrokê xwin, wezê tê di helbestê xwin. Helbest tenê mutewatir e û berî çendakî ez li mehrecana bîsta bûm li şi'rê kurmancî. Ez li 74 şi'ra yek def'e semihîm. Heya pênc sala şi'r ji min re ne lazim e. Lê ez li heme tiştî semihîm. İstisnaatin sê çar heb belekî ez li heme tiştî ji semihîm illa şi'r. Ê ji 74 kesa tu dibêjî çar heb. Çar heb, sê heb, pênc heb. Helbestên wan wek helbest xwendin. Wek yek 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 bi bijî berzaniyê ma veya qesîdeyê. Ev yanî em bêjin hejmarek gelekî mezin yanî mesela çar bi hefteyî re nayê. Yani tu dibêjî ev ji ku tê? Yani çi igra heye, çi şêrînayî heye ku yek ew qasî xwe wek ku helbestvan mesele pêşkêş bike vê hejmara mezin. Tu layê wesat e. Belkî aneka tu Ez şîroveya te tefsîra te ji meselê. Tu bi xerb tu bi tu bi tu çû xerb fe umur li wê dekê qeşartîne. Li vê dekê igra wê na heye. Daimen igra şuhra heye. Daimen wek wek pinîka ku berê xwe bide şewqê bes tu ra zanî ku wê bişewite. Thuma yanî li mentiqê umûmen xiyaba emareta neqdî a ku muwazî ji emareta dayê. Wexta emareta neqdî hebe muwazî jê re be wê van emala bibe û bîne û wê bisenifîne û wê ensafê mewahiba û muteseliqîna dûr xîne. Û bi talî wê elem teheyê bê bikin. A neka li vê dekê, neka li Misir, wirta me û Misir. Her Misir bêzê ser Necîb Mehfûz bibe. Yaxî çi ne bi ser Necîb eva ya heremekî, heremê çarayî piştî Xof û Xefra û Menqera. Xalî Şukrî wê ser binêsîn, ma tê li ser binêsîn. Mesela li vê dekê heya û teqalî tine rahêj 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 qelema xwe xortekî deh kelîme nênivîsandibû û ser henanî nabinivîsî. Sibe wê ji te bide û he dakeve qorzîkekê. Ezîma keçê ki yekî ji tişrên bîne ew ji te re bîne wê roja dakeve. Mayê tayib îca di ezemê de. Lê tevolo jî çima yanî çîroknivîs hene, romannivîs hene, helbestvan hene, kêm zêde çima rexnegir tune ne? Mesela yek nasnameya wî ye em bêjin ev rexnegir e, ev naqid e. Tenê bi vê nasnama hanê tê naskirin. Vê derdorê de çima derneket? Nexasim yanî meyldariya te ya vî alî di hinekî heye. Aneka mesela muaneta min ji vê mewdayê heye. Navê te tê gotin di cî de çîrok tê bîran mirov, roman tê bîran mirov. Baş. Ewelen neqd emelekî hedî ye. Em zihniyek û hedî ne. Em kesê di nabînin û em îtîrafê pê nakin û ena mere mutedexim em mere naxwaz kes nêzîkî ne. Maqûl e miletek sax hemû wilo be. Ey çima yek, du, sê, çar der Millet millet nîtacekî cemaî ye û nîtacekî terakumî, terbiyeyî ye. Fe anaka ez yek ji xelkê im. Ne gelek nêzîkî nêzîkî karê min dibin gilê binarin ji ber dibêje ev ya neqet şoxlik karê li me re vegerîn. Zaid inu ez bi tebîeta xwe icraî şoxilîm. Nu xeyo te wilo şoxilî. Min e tu wilo şoxilî li vê dekê te îcade kirî. Ez nabêm te li vê dekê ne baş kirî. Ez dibêm ku tu li vê dekê wilo şoxilî ba wê çîroka te biçe cîkî dî. Ez ez wî naêşînim. Tev li wilo ya dijmin yanî wê mewqif kişte bisînê. Ya tu dijminê wî neyî lê eno te ew li pêşiya nuqatê gitê di ne li ser nigê xwe sekinî û ya jî mesela bi îtîbar nesekî xweşikê kî însan dî ez kîfa ez yek ji xelkê ev edaweta kar û tişt piştê wilo îşê min jê tune wexta gi dibêj yê mesela wexta gi Faiz Xedo ji min re got xeyo ev Helîm Yûsif kî ye? Yexî ev însan kî mewhûb bê dawî kîfa min hat. Ez dixwazim ji ber ez zanim ez bi tena xwe buharekê çênakim. Û xeyrî me bi Selîm Berekat û Sîmê Ninas buharekê bi tena xwe çênakin. Yekî di wê bê xeyo wela ev ya munafis ji min na xeyo cê te jî heye û cê min jî heye û cê Taha Xelîlî heye û cê Îbrahîm Yûsif heye û cê vê xelkê Munîr Xelef heye û cê vê xelkê kişî heye. Cê Salihê Heydo heye. Cê Dihame Elfetah heye. Cê Dîlawerê Zengî heye. Cê kişa heye. Fedhêlê çi bibe? Pirsek min vê derbarê li ser çîrokê Bes tiştek heye, tiştek heye bes feqet eleqeta mentiqe bi xwe lawê theqafeta şîfahî bû. Bala xwe bidê helbest ewelen. Ev ê nehişt ku rexin paş keve. Rexin sebir jê divê û rûniştin jê divê û meayîr jê divê. Şik jê divê. Yanî di ana bêjin Kurd li Sûrî bi awayekî beşek bûn yanî ji wê civaka Sûrî ya giştî ku em bêjin Kurdê ku bi erebî çîrok nîvisandin di nav yanî dîmenê çîroka Sûrî ya giştî de dikarîbûn yanî wî wêneyê Kurdan wî sûretê Kurdayê ku tê xwestin veguhêzin ji bo xwendevanê ereb yê Sûriyê yanî wan çîrok ew çîroknivîs yanî bi vê erkê xwe bi vê muhima xwe rabûn gelo. Neyroz Malik, Hemedoş Sexîr û Hemedoş el Kebîr di Bîttetaba Xerecu min el Cehîm, Ebdirehman Seydo di mecmuatê xwe de rehma Xwedê lê be. Mecmua min ya ewil sê çîrokê kurmancî ji hefta. Mecmua min ê duwa di çîrokê kurmancî. Mecmua Tufan çîrokek ya di do kurmancî. Yanî belkî em em kurmanc bûn heya dawî. Lê ufuqekî me ji wilo firetir hebû me dî kirasê kurmanciyê tenê teng li me rifem. Me li ser xeyrî xwe jî em ser hemê xeyrî xwe jî û êşa xeyrî xwe jî sekinîn lê me tebîr di ber re êşa xwe dikir. Em li ser hizamê sekinîne û em li ser ziman sekinîne û em li ser tulabêk ji çîka xwe sekinîn. Xortek li Qamşwana li Tirkiye Ehmed Smaîl mesrehî nizamek te bihîstibe. Û xortekî û mesrehiyekî muhim jî taban. Belê navekî naskirî yê di şanogeriyê. Abdullah Ebu Hêv jêr dibêje no yanî gerek hûn di hemekî însanî dibinivîsînin ti Mihemed Baqî niza kî niza çawa. Ew jî ne kin kir ne dirêj kir berê wan li Urdun bû. Got çima me qey hemê kurmancî hemekî heywanî. Ez teqdîra min de û yanî wexta ku Tabî mesela ku em zimanê kurmancî ev e tişkî din e lê me isham kir ku em vê xelkê naskirin bidin bi êşa kurmancî dûrî zimanê siyasetê zivir erqa luga erqama û tehwîla însan kemekî muana vî însanî êşa wî na di cewanê bênê muxtelif de û tu zane edeb muxataba wijdanê xelkê dike. û bi telî tesîrê li wan dike dihêle ku nizan. Nika ez çîrokek me heye ne wextê wê nayê ixtîsar taban. Ez melimekî ji der'a li gundekî Xemir de heyî. Gundek gundekî kurmanc taban erdê kurmanc heye. Û ew di zihnê wî ne de ji gundê Telebe Hilal hatî gena kurmanc înfîsalî ne. Hêdî hêdî ro bi ro li ser erdê tişkî dî dibînî. Lê zehmet e zû bi zû insan e. Wext jê divê heya bê guhertin. Kerekî kurmanca diflete dikeve zadê ereba. Zadê ereba zadê kurmanca yê bilesas erdê kurmanca yê û kuştin li ser çêdibe. Wexta ku kuştin çêdibe ne wek yekî kurmanc bêje dibê kevirî li serê gorê ket. Fez dibê berê xwe da qubile bi dû de derketin stas bi ku de wala piştî ku xwe hebisan di xorfa xwe de çanokî û xwarin nexwar û çê dibe ez xeltan im. Gerek ez ji wir bibelişiyama ez ne ji vir belişiyama. Û zû ve divê em divê wexta gi filan kes ji ê mezinê gund re bi emir yanî jêr got wilo gola weleh nema tê bîra min zû de yê tê bîra min derket tê bîra min dû derketin û wexta me jêr got bi ku distas destê xwe wilo kir û bû kevir û dibêjin dibêjin hîna ehl li ruhê layê xwe dikir. Belê. Me xîtabek ji dûrî siyasetê û dûrî îdeolojiyê, dûrî siyasetê ne em siyasetê dişixulin. Zan e ka di meclis min ehlê dişixulim lehsî çi. Etisıl vê siyasetê dişixulim. Bes bi terîqak de nos iftira dikim û mesafeta dorta min û ehzaba de yekê ji bo skarim xîtaba xwe û mukewînatê Hesîça ne Qamişloyê, ne bajarekî Kurd e. File li Hesîça hene û ku Ereb li Hesîça hene. Heya wexta ku xîlaf dorta va mukewînata çêbe, divê ez meqbûl bim ji her her sê etrafa ji bo ez karibim derbasî nav wan bim. Fe bi vê manê me xîtabek însanî û êşek bi tebîeta êşa însan. Çi însan be bi çi milet be. Wek belê wek nivîskarekî got bi erebî dinivîsîn carna mirov dihise ev nivîskarên wiha di navbera wek dibê di agira de ne ji aliyekî de gazin ji wa dibe çima bi kurdî nanîvisînin ji aliyê din jî çima kurd in baş nayên qebûlkirin ji hêla mesela em bêjin desthilatdarî yan jî aliyê ereb de wilo. Bi nisbet ji tecrûba te re di vî warî de em mesela nivîsandina kurdî dev jê berdin ez pirsa min li ser aliyê din e. Çi zehmetî wilo ti zehmetî wilo hatin pêşiya te wilo go ji ber go tu kurd i ji civaka ji aliyê din ewqasî wilo nedihat pejirandin nedihat qebûl. Nêda li Salih. Weleh siç. Serokê Yekîtiya Nivîskarên Ereb. Û di du munasebat. Belê. Ji min dibêje tecriba te heye te hatiye zalimandin. Wê mir derneket ez bêm tu dostê min ê şexsî û tu naqid û tu naqidê sefa ewil. Badem tu zan tecriba min hatiye zalimandin. Çima yê tecriba min bê zalimandin li enehu û tu mewcûd. Hemed Mehîdîn Emîn û Îbrahîm Yusuf karib li Îmarat bêr biştexil. Ji min re nivîsandî wilo. Nezîr Cafer. Nezîr Cafer min jêr got lenan bi hev rabûn. Dîwar dor te hewşa me tem dîwar kî xerab bû. Layê Nubuli layê Rîfê Helebê çêkir got tecrîba te hatî zilimandin min got tu dostê min ji bo çê tecrîba min bê zilimandin got înşallah ez ê te dere bikim. Çima tecrîba min hat zilimandin? Girêdayî bû lo lê xeyê xuyayê dawî seqfek ji bê vekir heyî. Berî demekê ez û Munîr Xelef em çûn me'redekê. Me'red eleqeteyê bi teşebis ji kolas re bû. Em teşebus ber fe cêdir û nizam çawa min jî wir hema destpêkayê dim danî iştigaliyek şerek Semîh El-Qasim. وطني ليس حقيبة وأنا لست مسافر هذه الأرض حبيبة. û min nivîsand. Em eşya Munîr got zane Semîh El-Qasim berî givim re gotî çi min gotî çi. Gotî ji suxriyat el-qeder genokalkê me cundîk bû. Leşkerek bû di cêşê Selahedîn de. Gerek Selahedîn tabî ha xîş bitir ha tişt Selahedîn bê saeta te xweş te Beytul Meqdis heran. Ev bi tekîd heye. Welakin. Me me karê siyasî jî kirî. وبالتالي ez مقنعة وداني كأنه tu zanî ثقافة الغرب امتياز. ثقافة البيدكي مسؤولية te فرصة غيري خود بلكي دي تعلمي دي بخود دزيبو وبالتالي وقتها ديني في خلكي ذقرين وبالتالي مسؤولية لذلك جميع موضوعي ناسك. بله. Gelek spas mamoste Mihemed Baqî Mihemed çîroknivîsê Kurd ku tu hatî bernamê dema me qediya. Gelek spas ji bo hatina te û ji bo axaftinê te. Spas ji te re jî û spas ji ronahiyê re jî û ji taqimê teswîrê û xiracê re jî. Spas gelek. Spas bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn mîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.